Good morning, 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 good morning. What a beautiful Saturday morning. It's a rainy morning. Oran-oran lang na pag-aaga, pero mga tugang magtaga iskosar na, mga tugang taaga na, morning hirit na, digdi po sa DCGB. Magandang morning Pilipinas, mga Bicolano sa Manapartikan Mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning tabi sa Indogabos. Kasabay niya to sa Technical Department si June Apolis, Newsroom, News Director Mar de la Cruz, Kalawas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga sa Manibela, Boy Mata, Atabon si Boy. Atabon si Boy ngunya na pag-aaga. Good morning tabi boy. Boy Mata. Si Boy habang naghahaloy, nagkuhan man ano ini? Naman yung i-adlib mo naman nga. Good morning, Ismail. God is good all the time. Kumusta po sa tuya ng mga birthday celebrants ko niyan? Sa gusto tabi magpaabot ng greetings. As in po mga reaction, mag-aabot lang tabi sa 0928-777-5548. 0966-203-0034. Para po sa mga birthday greetings in the morning. Hello! Good morning! Mga padabatang mga senior citizens, mga padabatang mga teachers, mga padabatang mga gabos-gabos na, mga kasambahay, mga Mr. and Mrs. Padabat-tatabi na mga ano pang mga gabos-gabos na. Dalawa sa mga tugang Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Good morning tabi sa panginot niya ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, kasabay niya to dyan mga tugang si Alar Mario, Joshua Bino, Angel Mostaza. Magarumay na matian si Karen may namatian si Karen. Kasabay po dyan si Saipang, kasama natin dyan. Yun kompleto na Jomar bien Good morning. Yung oras na databi sa YouTube pag-check, garisalada ang oras na sabi kan texter ta, Yugo mong pagkagaga, may nakatutok tulo sa tuyang programa. Alright. Mamaya, tawagan natin ang Pag-asa. Para po sa, although ang sabi kang Pag-asa, kung nagbago sa direksyon niya, kung nagbago sa kaskas niya, sa dyan na banggi, dyan tabing Sabado, mga tugang ngunyan, tabi na petsa, anong petsa ngunyan Ronald? Petsa 8 ngunyan na di, Tama ba? Petsa 8 ngunyan, mga tugang kambulan na November 2025. Petsa 8 na, mga morning heriters, si alat ko na tagaribasaon tada mo na so mga tirada ni Pading Ray niya na aga kung naatab si Pading Ray. Pero may atabon ini, sabi niya, good morning Padi. Kaya ngayon, wika ng Panginoon, manumbalik kayo sa akin ng buong puso, nang may kasamang pag-aayuno, pananangis at kalumbayan. Gawin ang iyong puso at hindi ang iyong damit. Magbalik loob sa Panginoon na inyong Diyos, sapagkat siya ay butihin at mahabagin, banayad sa pagkagalit at sagana sa kakandahang loob, madaling mag-urong ng parusa. Amen. Joel 2:12-13. Salamat sa mahal na Panginoon na ating kaligtasan. Thank you Lord for the greatest love. Blessed Saturday everyone. Ingat po tayong lahat sa manalangin sa Diyos na tayo ay maging ligtas. God bless us. Salamat tabi Padi. More power DCGB. Warang I love you Padi. Parang I love you. Grabe nga Padi. Namimiss mo nga Padi, so I love you bro. Good morning, Busing Leonito Gaviria. Maray na agad tabi, Busing Leonito Gaviria. Ayan, Good morning tabi sa mga kwa natin, So mga senior citizen ta dyan, magandang morning, Mga travelers natin, magandang morning, Mga may mga birthday ngunyan, happy day, Mga may mga okasyon ngunyan, magandang morning tabi sa Indogabos. Bueno, haramon tanawan mga nagluya John, sumonitor ko sa laog John, nagluya. Gusto ka daw tabi kini. Biglang luminuya, sige pa, palit pa. Yan. Bueno.
Yun, nanda. Footloose. Alright. Maraming tanaw mga tugan, mga buhay namanong barata sa Morning Hirit, kay iba po ang Mega Force Patrol. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Report kasabay po si Angel Mostasa. Good morning, Angel. Angel. Yes, good morning. Hello. Good morning. Wait lang, BP. Maabo muna ako. Ay tapos, yun, narimati na. Bata, may trabaho dyan na banggi. Good morning, BP. Kasi may problema ini. May problema talaga, BP. Bata, may trabaho dyan na banggi. Kalinturado, BP. Pasigliliptan. Ay, nako. Di magparataning kay Amara. Delikado yan. Ang mga ulakit. Ha? Nainos nga ni Sinda, BP Henry. Ay, Naulakitan sa nako. Naulakitan. Yan ang pala nabangi. Mga lalaki saan matrabaho? Posible, BP Henry, sabi. Di kaya, BP Perito. Di kaya. Okay. Sige. Pahinga lang una pagkatapos kang report. Okay? Apo. Anyway, Sige. BP, nakatalaan na putulon ngunya na aga. Ansa nga, kanda kulang kahoy. Zan baga, BP Henry, ini sa Washington Drive. Oh. Partikular na sa ampangan kan Vista Almayon. Dahil sa peligro ini sa publiko, lalo na tamay tigbabantayan ngunya, naraot kan panahon dahil kay Bagyong Juan. Sa informasyon na ipinaluwas ni Alkalde Hisham Ismail, posibleng puunan ang pagputulkan mga sanga alas 6 o alas 7 nin pagkaaga, ngunya na pagkaaltaw. Kung kaya, VP, ma-implementar ang lokal na gobyerno ni Legazpi ng road closure para tawanin dalan itong gigibuhon sa nasabing lugar. Sigon sa alkalde, an itaas kay VP na porsyon kan kahoy, an marambong ng marhay, tapos itong sangay na talaga, VP Henry, mga naka-okupar duman sa itaas na parte kan Tinampo. In kaso ngaya mag-raot ngayon panahon, asin ngayon maputol ini, piligroso ngayon yung marhay duman sa mga motorista, sa mga nag-aagi, pati na dahilan sa may linya ngayon yung kuryente na posibleng maapektaran duman. Sinabi ka na alkalde na nakapag-secure na sindanin magkakanig ang permit, kayaan pag-putol kan mga kahoy kan kanasabing kanasabing kahoy, iyon pagtatarabangan taon-taon VP Henry kan mga personalis kan DPWH sa kan District Engineering Office, asin City Engineering Office, amantang nakaantabay man, ana Albay Electric Cooperative dahil sa posibleng may maapektaran na linya kan kuryente. Asin ang Public Safety Office naman, VP Henry, iyon para sa pagmando kan trapiko. Katakod kayo ni VP Henry, pigabisuan kan alkalde ang publiko na maghanap na muna in alternatibong agyan para dahil naman maapektaran ang sa indang mga lalakawon. Ayos. Yan, VP Henry, ang mga dugang po. Anong oras pala nito pala? Hindi ko na langog kimaraya. Tanong putol po. 6 or 7 po, tabi VP. Ngunya na aga? Oo. Okay. Tabi ko ang paman. Opo. And kasabay pa lang pa dyan, VP Henry, ang task force kaayusan, headed by Sir Andy Marbella. Nag-chat mo na sa po na pagkaaga. Very good. Good luck, Bossing Andy. Maray na aga tabi sa imo. Alright, yan, go. VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon. Tapos, pumag. Ang dapat nga ni VP, may nebulizer pa. Tapos. Okay. Henry, ang mga dugang po pong informasyon, halis sa lawas, Inzo, Mustaza, Disit. Sige nga, kanchaw. Ako nga, yun na uli ang pasal ako magkakaan. After kan Earth Forum baga. After kan Earth Forum, kinalintora ko pagkabangi. Grabe, nawara tulos si ipong kuta. Kahit palang kanyon, may inspirasyon ka dyan. Para mawara tulos ang sipon mo. Mudabo. Alright. Dumang kita kay Padingal Mario. Padingal, good morning. Kumusta dyan? Morning, Padi. Maliwalas ang panahon. Pero ka rin madampugan, no? May madurdampog, ma'am. Oo. Pero dahil manag-oran. Ayun. Okay. Pero ang pinaka-importante, ngunyan, prayer. Yan. Na pangadji. Yun ang padagos na pangapudan kan simbahan
Katoliko sa mga misa Aha. kasod mapa asin kan mga inotal daw dahil man imposible sa pagpangadji ang simbahan Katoliko dahil nagsasawa sa pangapodan nin debosyon sa ibong kan katotohanan na pag-abot sa imbitasyon sa pagdebosyon Oo. lalo sa mga barangay dipisilon, konbensiron Tama. at mga tao na maging aktibo sa simbahan dahil may kanya-kanyang rason. Busy? Busy, perming Oo. busy. Dahil naging mayor, perming busy. Mhm. Na bako talaga ninda priority ang pag sa Diyos. Oo. Alagad kung may mga rimalaso na sa buhay, sa pamilya, siring kaning may kalamidad na naman kita o may bigaan daman Yan. Oo. na panahon bukang bibigyan iba ay Diyos ko. Oo. Sana dahil man. Oo. Oo. Nakakarumdom kay Diyos kung may rimalaso. Pero ang simbahan Katoliko, ang Diocese of Legazpi sa panginot ni Bishop Bong Bailon, yaon na panagos na imbitasyon sa debosyon, yaon ang 8 komisyon na pwedeng intran kan si Saipan kung ano ang gusto mo na komisyon. Oo. Pero yaon ang pag sa iyo magkaniba. Pero dahil nagsasawa, dalong mo niya na panahon, na may bigyan naman kitang maraot na panahon, Yan. napadagos sa pangapudan, sa mga misa ngunyan, iyo ang pagpangadji dahil imposible sa power of prayer. Oho. Iyan tabi pa rin ang buong karas kan informasyon. Hanayugi sa lawas. Ala Mario. Thank you. Salamat, Paringal. Sa mga bareta, halay dyan sa lawas. Wake up, wake up, wake up, wake up. Gising, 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 gising. Mga morning heriters. Masidan yan, heriters. Marinaga po. Buhat na. Morning herit na. Ibang kita kay Chief Jimmy na salita sa dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Yes, VP. Mukhagon man ako. Ako makatrabaho ka ni Jana Bangke. Oh, delikado ah. Basta na. Sukaya sana. Oho. Ay, so, dahil rimate, Matin na. ay kuhan ko lamang listang ko kan batian ko. Si Madam Mayan Lorenzana. Mayan Lorenzana. Kan pag-ibig. Pag-ibig. Ayo, midbid ko ni si Mada. Garo. Iyo, listener to talaga in the morning. Mabuoton dyan sa pag-ibig. Oo. Anong kuhan siya dyan? Kay 24 Grayton? Oo, iyo. Dyan siya sa kuhan, dyan siya sa Oo. Para dangog tayo, badakulong kitang listener na taga-pag-asa, pag-asa, taga-pag-ibig. Pati pag-asa? Okay. Madam Mayan Lorenza. Nalingawan ko garing Madam Mayan Lorenza na kung taga-science. Yeah, basta, namit ko na siya eh. Namit ko na siya. Midbidon ka? Ano, no? Midbidon Oh, ka? namit ko na si Madam. Oo. Okay. Mientras tanto tabi BP, sa mga dagdag niya tong bareta, kaso hapon, kasiributan kan mga members kan Bureau of Fire Protection and porsyon kan simbahan Saint Saint Stephen Protomartyr Parish Ciudad Canligao, pinapamayuhan ini kan kura para ko si Father Pao Barandon matapos na magraba-raba tabi BP. So sarong porsyon kay ni, so rectory, so old building na pinag-istaran kan na mga dati na nagsurvey digdi na mga kura paroko. And bata an lugar na kuta na ini ipigahanda kan simbahan ngunya na nagdadangadang na igwanin raot kan panahon para maging evacuation center. Taigwanin nag-i-evacuate digdi sa syudad sa simbahan kan Ligaw. Kundi ang simbahan kan Ligaw tabi BP dahil man ki lano baga
Okay. Mga kuan lang, mga grills, kaya dahil man pwede mag-star digdita, laog an paros, laog an uran. Ngunyan, igwadig dinin so old rectory na pinag-istaran kan mga kapadian. Nasulo, Oo. nasuhapon, Oh my. habang ang pangapodan nga ni Father Pao, mga mga dam, sa ngunyan na may antabayanan kitang raot kan panahon. Aw nasulo ka suhapon tabi bibi. Ngunyan, o damo kunto si Father Pao sa sayang pangapudan ngunyan, mga taga Syudad Canligao. Sa mga parokyano miligdi sa Syudad Canligao, magandam po kitaan, magandam, magpamipi, iyon na importante dahil igwang nagdadangadang na magkusog na bagyo. Ngunyan, mga jikita na dahil manlugod, maglandfall sa maanong party man kan Pilipinas. Pero party kan pag-andam ta, digdi sa tuya sa Ligaw, nasulo itong pigigamit sa evacuation. Pero gustong mag-evacuate digdi, siyempre bukas manggirari ang sa tong simbahan, pero limited an sa tuyang ma-akomodar dahil kaan name kan sa tuyang simbahan dainin pinto. So open yan, balda-balda dyan ang paros. Madudungog manggiraray sinda, tapos maano sinda kang paros. Kaya duman sa may partikan altar, yun lang ito sa may choir, yun lang ito ang pigagamit igwaki mga mga ma-evacuate yan. So kaya very limited and na-akomodar ta. Anyway, ang mga kataraning taligding barangay, igwa na sinda na reserve na talagang evacuation center na pig talaga kan LGU. Pero Ayun. ang simbahan, bukas man gira. Igwa Sa nagaring sinda. iyo yan. Bukas manggiraray kita, paano ta sinda, pero hopefully maayos na ang kuryente ta na naapektaran kan kasulo. So Ngunyan, brown out kita. brown out kita. Iyan tabi, so pinagantabayan na niya to kaso hapon na pagkauto sa syudad Canligao. And Yes. sayang, maringan ito dahil maliksi man so response kan mga members kan Bureau of Fire Protection naagapan man tulos ang paguna ngani kan so mga nagpakahiling so simbahan mismo so nasusulot maso na ito apling lang kan paros kaya duman sa hampangan kan simbahan masohon. Ayun. Kataning man sa natabi bibi. Kan? Itong rectoration na sulo, Iyo. katanggad kan simbahan, pero dahil kahandalan ang mga parokyano kan simbahan dahil man iniinabot kan kalayo. Yan tabi bibi, pero open man giraray ang simbahan, duman sinda sa may altar na sana. So limitado sa naugaring an kayang akomodaron. Tayo nga ni kutana iyong pigahanda na maging evacuation center kan simbahan ko di iyong nasulo kaswapon. Imi nasalita di si GB Nyon. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwag. Mamaya tawagan natin ang Pag-asa at luminaog ng mga tugang sa park kaso bangging alas 10, no? Ang Typhoon Uwan, Tod tabi pagkatapos lang kang headline ni News Director Mardela Cruz. Sa morning hirit. Nasa linya po hali sa News Base. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bibi. Good morning sa mga tabantabay. Nasa signal number 2 na ang Catanduanes. Number 2 ang Catanduanes, Roger that. Okay. Rest of Bicol, signal number 1. Oh my. Oho. Araw na lang taon-taon ang pinakalintalis kayan. Kan Pag-asa. Yep. Dahil, yan, nasa may, northeastern, east of Eastern Visayas. Yeah. Northwestward ang hero na west-northwestward. Ayun. Okay, so mientras tanto sa ibang headlines ko niya na pagkaaga, DILG pinag-order sa mga LGU na kumplituhon ang preemptive evacuation bago mag-Nobyembre na de.
8,000 na barangay posibleng magsapanin landslide as in pagbaha dahil sa bagyong Juan. Mantang 8.4 milyon na katao posibleng maapektaran kan bagyong Juan, sigud man sa DSWD. Panibagong hearing may kinalaman sa flood control anomalies na ibang kasiguruhan kung malalawo sa Nobyembre 14, sigung kay Senador Ping Lacson. Senate President Tito Soto III positibo na maampang sa investigasyon kan Senado sa si late Representative Martin Romualdez. Cardinal Pablo David nag-apilar kay Presidente Bongbong Marcos na magbilog ni National Truth and Reconciliation Commission. PNP nakanda na sa paglaong kung panibagong bagyo. Ipinararom na ang Rendang Komandansya sa full alert status at sinandang tumabang sa preemptive evacuation kunya na pagkaaga. Maniba-ibang warning o patanit sa bagyo o simbaha ipinaliwanag kang pag-asa. Mantang OCD na agad ko sa mga LGUs na magkondukta ng preemptive evacuation bilang preparasyon sa bagyong Juan. Kaap initaas na sa heightened alert status saan papaabot na bagyo. Mantang DOH naka-alert man at sinakanda na sa tama kan bagyong Juan. Presyo ng kuryente sa spot market nagitaas ng sobra 40% sigun sa Independent Electricity Market Operator of the Philippines. So far, BP, yan ang mga headlines ng pagkaga. So, dyan KPWH Enterprises, anak mo sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oroset, Legazpi City. Basta radyo, KPWH inyo, andun na po sabi konektado kung maski daing doon. Pag news base, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Parimar, sa mga headlines. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat, Parimar, sa mga headlines in the morning. Ngunya na pag-aaga, sige daw, alas 5:35 na, apodanta daw po ang pag-asa DOST, mga tugang sa kamugtakan kampanahon. Yan, pag-asa, yes, okay na. Baka lamang, bako busy sa mga oras na ini, ang pag-asa, yan, ha? Kundi, nakulong baga I know, kaya daw, nakulong nag-aarapon kaya di ba? Kadakul ka nag-aarapon. Anyway, besa na, arog man talaga yan ka ng buhay. Inot-inot lang. Inot-inot lang ang buhay kan pag-apon sa pag-asa. Nakunday pa naman ang takay, boy. Si Joshua, yaon na pala si Joshua. Dali lang. Tatingnan natin ang, sabi nga, taya ng panahon. Yan. Bakay kung cannot be reached talaga. O di, try natin yung isa. Baka pwede na. Diba sabi ito, 5:30 na nga, sinrim nga maapod na. Busy! May lagtana mo na ang report ni Joshua Bino. Basta ang latest, mga tugang, may typhoon signal ng Catanduanes. Buda tabi, sabi nga ni John, naglaog na kasabanging mga bandang alas 10 sa PAR C1, Typhoon 1. Ha? Joshua, good morning, Joshua. Yes, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong bareta, magpuon ngon na aga asin dapat sundo na sa nagtaod-taod na udto ang pag-evacuar kan mga pamilya, mga residente sa Estado de Henry na kumbaga highly at risk pagbabaha, landslide, asin iba pang peligro na nagkaiguanin na makusog na pag-oran bilang pag-andam tabi Henry sa pagrani sa tuya kaining potensyal na maging super typhoon na may pangaran Juan. So subiyan din Henry sa napaguroronan sa sutma as in direktiba ni Sir Roderick Mendoza ang katuyang Albay Public Safety and Emergency Management Office o kaya APSEMO Chief. Kaso ba kaya tabi ni Henry ikinundusir ka na APSEMO katuwang anmanlaylain na mga department heads at mga concerned agencies ining pre-disaster risk assessment o kaya PITRA. Pinag-aram kung ano asin arin na mga lugar din sa tuya na highly at risk pag-igwabi Henry nin na makusog na pag-oran o kaya raot nin na panahon. Asin duman naman pinilog na mga plano asin na safety measures para malikayan ang anuman na diswido
bantang nagrarami sa tuya ining si potensyal na maging super typhoon Juan. Kung kaya Bibi Henry tubo ni Sir Roderick Mendoza, pagpunin niya na aga sundo taon na uto, dapat maibakwar na ang dapat na pagka-ibakwar tayo Bibi Henry, lalong na bigay sa may eastern portion ka na Albay, sa may Premier Distrito, si Raymond Bibi Henry, bigay sa Masarawag area kan munisipyo kan na Ginubatan, ugaman naman ng mga pamilya landslide prone sa may Libon, at iba pa tabi Bibi Henry na mga at-risk na mga pamilya dapat magkaburog taklayan sa ligtas na lugar saan na pinagpreparan zero casualty kada bes igwanin raot ni panahon na minaagi siya digdi sa probinsya kan Albay. Ang pag-asigurar ni Sir Roderick Mendoza tabi Bibi Henry kainin po problemahon pag-abot sa relief goods dahil ta sufisyente na naka-standby na pondo sa gobyerno provincial tabi Bibi Henry, may naka-standby naman ng mga sinakong bagas na pwedeng kumbaga mapakinabangan kan mga pamilyang maapektaran tabi Bibi Henry asimado naman sa evacuation na center. So yan ang pag-asigurar ni Sir Roderick Mendoza at kan iba pang mga department heads, concerned agencies na digdi sa probinsya kan na Albay na kita preparado na tabi Bibi Henry, naka-standby na ang mga assets na pwedeng gamiton, may naka-standby na rubber boat, mga truck na pwedeng gamiton para sa evacuation tabi Bibi Henry, at iba pang mga ekipahes na pwede asin na gagaramiton. So kaya sa ngayon tabi Bibi Henry, dapat lang ma-evacuar, so dapat ma-evacuar, asin ang probinsya kan Albay handa na sa paggrani sa tuya kaining si Juan, dahil makita rin susod sa mga forecast tabi Bibi Henry as of now, dahil man direktang katamaan malagpol sa tuya ining si Juan, pero dapat yaon na pag-andam asin pagiging alerto ng makaligay kita sa anumal diskwido pag nagpuuna ang paggrabado kan maraot na panahon. Yan, Bibi Henry, ang dagdag niya itong istorya, tinutukan niya ito yan, Pedra kan provincial government kasuhapon. Diyos po, Pino, salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa lawas. Good morning kay Pading Oden. Malipot-lipot na. Mari ngaya pa rin pagkatapos kang programa mo, makapikita na rapapamar. Uyog-uyogon mo. Papadumanon ako ni amigo sa Kwando. Papadumanon ako ni amigo sa Santo Domingo para magkape-kape. Manong Rick, good morning. Hello, Manong Henry. Good morning, Tabe. Yes. Gano'n na paas ako. Yung nga ni, sumiting mo ko sa po, napaas ka. Sige daw, anong latest naman yan, Migo, for announcement? Related duman sa pig report tabi ni Joshua Manong Henry. Apo. Pig pa pakirumdum ta po. So gabos na sa tuyang mga MDR Remos. 18 inigabos sa bilog na Kuan na Albay. Na ang sa tuya pong evacuation order ma-commence dapat ngunya na amay naaga, dapat ini-kompletohon ninda bago mag-udto tabi ngunya na aldaw, pagka-aldaw. Tangani na igwa pakitang lead time tabi Manong Henry bago man umabot ining raot ning panahon na sa tuyang pigbabana-bana. Bot ko man ipasabot sa inda na nasa high risk po ang Albay kung ilininda ang patanid kan sa tuyang pag-asa. Pig-expectan ta lalo na dyan sa may eastern side kang Albay, sa may Tiwi, mabadig sa may Bakakay, and then of course kasabay man ang iba pang banwaan na may risk sa baha, sa pagrasay kandaga, asin lahar, asin iba pang complex na epekto kang tabi kang bagyo tabi Manong Henry. So dakol kaya bagang interrelated na mga risk as in danger na kasabay kay ni kapag may nagaging bagyo sa tuya. Lalo na itong mga naka-star po sa tampining mga bodies of water, kataning kang salog,
kataning kang kadagatan, yan sa may Lourdes kang Tiwi-Tabi. Posibleng magkaigwaning storm surge dahil sa kakusugan kaining bagyo. Oo. So ang pigbabana-bana tatong kusog ning uran, maabot siya hanggang mga 200 millimeters per hour. And then ang pigbabana-bana tang kusog ning paros na pwedeng sa paronta, pwedeng umabot sa sangga 2 kilometers per hora. Yan. Oho, salbay ha. Sa Albay po yan, tabi. Kaya tabi man, utubunta po itong sa tuyang mga pigplano kaso hapon, kasabay ta online kahapon pag meeting sa PIDRA ang mga gabos na MDR Remos. So piga-reiterate ta po sa indangunya na aga, initabing commitment ta na dapat mailikas taan gabos na dapat na ilikas bago pa mag-raot tabi ang panahon nun yan na aldaw tabi Manong Henry. Ayun, yun. Oo, okay. So dapat dyan nabanggi dahil na, no movement na dyan nabanggi. Ano? Iyo tabi, sabi ko dahil naman pa alas 5, basta dapat nga ni, sabi ko udto pa lang, dapat intact na kita. Ano tabi, iba pang instruction kang gobernador tabi, Manong Rick? Ang instruction pa kan sa tuyang Gobernador Noel Irizal, itong mga pasiguro na itong, actually kinahuro niya mismo sa manager kanya na PDB, pinadumanta sa meeting kasugma. Ang supply kang bagas, pinanda niya mga 5,000 sakos na bagas na sa operation na tabi na ini. Ayun. And then ang gabos na mga department heads na involved sa padagos kining operation na ini, dapat yaon sinda sa pag-suporta or gibuhon sa indang dapat na gibuhon para ang mga albayano maasigurar ang tamang pag-evacuar sa oras, asin makaligtas po ini gabos. Ayun, okay. So ano ngunyan, Manong Rick, face-to-face? Tama, di bang suspended ngunyan? Face-to-face man lang? Mga online classes, kunigwang, ngunyan na Sabado, diretso? Iyo tabi, may ang iba ba kaya kumarumduman, ang iba ba kaya nag-suspend na kan sa ropa. So reiterate sa para sa ngunyan aldaw, sinuspender ta so face-to-face, but then so itong online padagos lang po giray sa maputol ta igwa pa man ng mga internet sa arga ni mga oras. Okay. Sige Manong Rick, salamaton sa pag-upload ha sa informasyon sa mga kababayan. Asahan naman dyan mapaagal kita. Okay. Thank you so much. Manong Rick Mendoza, mga tugang sa latest na mga advisories, may kinaraman po dyan sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Try natin na tawagan uli ang Pag-asa. Baka lamang makauron tayo niya na Pag-asa. Takunda padumanan ta sa mobile. Nag-ring na. Ringing na po ang Pag-asa. Para po sa tuyang latest forecast 15. Bago po mag-abot ang alas 6 din aga. Hello, good morning Sir Henry. Good morning tabi amigong Melvin. On the air ka na po. Go ahead na sa latest forecast lalo na sa sitwasyon ni Juan. Go. Diyos marahay na pagkaga po sa imo Sir Henry Macedas sa mga taga-DCGP. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGP. Sa ngunyan na pet sa Nobyembre 8, 2025 sa aldaw ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Si Juan po ay bahagya pong nagkusok habang ito pa ay naghihiro pasiring sa Sulnopan Norte, Sulnopan sa kadagatan kang Eastern Visayas. Asin kasabagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang naturang bagyo ay pigakalkulong na sa distansyang 985 km sirangang kang Eastern Visayas o nasa coordinates na 12.4 degrees north, 133.7 degrees east. Naglayang kusog na paros na abot sa 130 km per hour. Halani sa sentro asin pagbugsok ang paros na abot sa 160 km per hour. Naghihiro pa siring Sulnopan, Norte Sulnopan sa rikas na 25 km per hour. Mantang nakabandera man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa probinsya kang Catanduanes. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman sa natatadang probinsya kang Kabikulan, sa mga probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon,
Masbate kay bahan na Anticaw asin Boreas Island. Ito pong si Juan ay piga dauman na ito po ay maghiro kasi rin sa Sulnopan Norte, Sulnopan hanggang sa Aldaw ning pagka-Lunes, November 10. At si Juan po ay inaasahan na pwede po maging super typhoon po ngayon na pagka-Aldaw o kaya sa bukas po sa Aldaw ning Domingo. At ito po ay tinatayang pwedeng magtama po sa may southern portion of Isabela or northern portion of Aurora. Bukas po ng mga pagkabanggihang hanggang sa Lunes po ng mga pagkaaga. At ito po ay inaasahan na pagkatapos po nito maglandfall ay babaybay niya ang bulubunduking bahagi ng northern Luzon at ito po ay mabutwa sa may bahagi kang West Philippines sa Lunes ng pagkaaga o pagkahapon. At mantang digdi sa Kabikulan, ang probinsya kang Catanduanes ay makaka-experience siya ng malabagyo na kamuktakang kang panahon. Mantang sa natatandang probinsya man ng Kabikulan, makaka-experience siya ng mga pag-uran na may pagbugsok ang paros. Ang paros ay makusog na hali sa norte, sagkod, norte sulnupan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging maalon. Tinatayang abuhat ng temperatura pigalaumang poon 26 sagkod 30 grado sentigrado. Asinangal daw ay nagsirang kasabagong alas 5:41 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:16 ng pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:48 ng pagkaaga. Ini po si Melvin Almohela reporting live Halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Amigong Melvin, kung ini ma-maintain yung speed na 25 kilometers per hour, anong Aldaw closer sa Bicol region si Juan? Sa aga po, Sir Henry, sa Aldaw po ni Domingo. Domingo po, siya po yung dito po yung pinakamalapit na ano po. Oo. Mga anong oras daw po? Early morning hanggang maaga po. Ayun. Oo, okay. Sige. So, yan ang pinakaharani ng distansya sa tuya, sa aga, na maaga, Domingo. Opo, pwede mga alas 6 hanggang alas 8 yung pinakamalapit po. Oo. May chance ang magbago ang speed niya tabi from 25 to magkaskas o magluya? Sa ngayon po, pwedeng ma-maintain niya lang po yung 25. Hasta to magluya. Pero ganyan pa rin po yung prevailing na takbo niya kasi wala pa naman po nakakaharang sa kanya para medyo bumagal po siya ng takbo. Kaya inaasahan po natin na pwedeng ang rekas niya ay 25 or 30 or paminsan 20. Ayun. So may medyo advantageous kung kumaska siya Manong Melvin. Opo, Sir Henry, halos ganyan po yung sana pagkilas na naturang bagyo po. Opo. Di man siya tama ba? Signal number 2 ang Catanduanes, bang parte kan Bicol, signal number 1. Kita sa Albay, signal number 1 kita. Sa Kamsur, signal number 1. Basta sa Gabos na Bicol region, signal number 1. Mas closer siya sa Catanduanes. Mga pirado ang distansya kaya sa Catanduanes sa aga, na maaga, sa iling mutabi, Melvin. Base po dito sa tracking na pinalabas po ng Pag-asa nung pang Aldaw dito po sa Tropical Cyclone Advisory, yung tracking niya po dito. Apo. Nasa po siya, medyo may distansya naman po siya. Nasa 180 km east-northeast of Dira, Catanduanes from 8 a.m. Yeah. Kung 100 kilometers pero maintain niya baga ang dakula niya na pero ito 1,400 plus ang dakula niya, di ba? Opo, yung kanya naman pong yung radius niya, yung wind niya po, yung kadakulan ng wind forces niya nasa 780 yung radius, kaya nasa 1,000. 780. Oo. Nasa 1,500 na yung nagdakula nga ni pala na di. Hindi ibig po sabi naman kasi itong naman hindi naman po siya constant, kumbaga yung pagbukso niya ng Parasway is concentrated sa west. Yung sa ibang parte medyo maliit naman po sa 780.
Oh, bako man gari kwan siya ano, tama ba ang gari bako man siya masyadong gari circular, gari may pagka wagas-wagas siya di, Melvin tama. Opo, medyo may pagka irregular yung kanyang yung lang naman yung sa wind speed lang naman ito yung sa type 4 pero sa kaulapan niya may pa rin po siya, medyo oblong pa rin po. Ayun oh. May mata na siya di ba? Bigla akong nahiling wa siyang mata. Opo, may nahihiling po kitang circulation na garo mata, pero inaasahan po nito once na maging super typhoon category, talagang mahihiling na po nito yung kabiglugan kang sa iyang mata. Okay. So, kung ay magbago ang dalaga niya, more or less sa agang maaga, early morning, closer din sa Catanduanes, Buda, harali man sa, sa Bicol region tabi, Pero, iyon na po yung direksyon niya, Melvin, dahil na siya mabago, Yun na ini, sa iling nindo? Opo, sa ngunyan po, Sir Henry, natayang araw na kayo niyang sa iyang direction. Kung may pagbabago man, konti lang po. Yeah, oo, Kung sana po hindi na masyado magbago kasi para hindi naman po tayo masyado apektuhan po dito sa Bicol region. Pero hindi naman po natin pinapanalangin na maglandfall po ito sa bahagi po ng kalupaan po. Yan, okay. So, medyo, dahil siya malandfall sa Bicol, kaya lang yun, harani sa tuya, tabi ang pag-agi niya, Opo, medyo harani po sa tuyang pag-agi niya. Pero kaya lakot kita naman sa kabilugan kang sa iyang labas. Iyo. Pigahandan bagangon yan, Sir Melvin. So pag-uran, kumusta? Hay ng uran niya habang siya paabot o dara niya mismo pag-abot niya? Opo, yung uran niya naman po, may experience siya yung makusog ng mga pag-ulan. Sa Banggi pa po yung mga hanggang sa down po na Domingo. Pero sa ganyan po, mga light to moderate din siya. Po yung experience siya. Tapos sa cloudy sky na po kita ngunyan na pagkantaw. Okay. O di sige, tabi Melvin, kami dyan na Banggi. Kuhan kami? 24 oras kayo. Magsarabay-sabay lamang kita niya na Banggi. Opo, Sir Henry. As usual, pagigibok kang DCGB, 24 hours kita ngunyan na Banggi. Hanggang sa agang Domingo, hanggang yaong pasatuya si Kuan, yaong pasatuya si Uwan, Opo, kasi pagka Domingong pagkahapon is papalayo na po siya sa Bicol region. Ayan, okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po rin, Sir Henry Maceda, asin sa mga taga-DCGB. Alright, thank you so much, mga tugang Melvin Almuela sa latest na kamugtakan kang panahon. O yan, tabi, ha? O di, kung dahil magbagong speed niya, maringat yun, kuminuro kaskas yun, 25 kilometers per hour ang speed niya. Marani siya sa tuya sa agang Domingong maaga, mga 6, 7 or 8 something arog kay yan. Haranduman sa Catanduanes, ang Catanduanes is signal number 1, Tandaan ta po na ini mahiwas ini 1,500 plus. Ang radius niya po nasa 700 plus. So kabanga kay yan. Buda sudarang pag-uuran tabi. Mag-ingat, ha? Dahil na magbalo na mag-travel pa sa dagat, i-cancelar na muna ang mga pagpadagat na iyan, tabi tangani na de kita ki problema. Okay? Sige! Paningit sa Morning Hirit. Pag-asa. Hello, Henry M. Shara Leron. Aha. Aramon ta daw ang mga anik-anik sa paningit sa Morning Hirit. Yan na dyan si Shara. Teka, inaayos pa ni Jun ang mga dapat na ayusin. Mga tugang sa kamugtakan. Hindi mo na yung dila. Tangini, Ano ba ang dila ko ta? Nagkasaralbid ang paminsan. Nagkasaralbid. Padi, sigurado ka daw na dyan kamagan sa estasyon. Tangkas na ang CCTV digdi sa resort, padi. Paring unen. Natasunta ka na. Basta matik sa pagka kumadyan, saka mo i-off tabi. Tangkason mo ba kung off pa diya? Tangkason mo ang CCTV. Bata paglaog dyan sa Kanto Kang Reyes Resort. Nakabalandra ang CCTV ng dakulaon. Tangkason mo pa rin. Okay. Sarawayon ka ngayon pa rin. Pag-asa na naman ako. Yan po si Shara Mileron sa Paningit sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit.
Maramon ta daw ang mga dagdag kaaramahan ngunya na pag-aaga. Good morning, Miss Sharamay. Good morning po, Pipi Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Mahilig ka bang aliwan ang balat o ubak nin prutas bago ini kakanuan? Pwes, preventaran mo na yan dahil mas mayaman pa palan sa vitamina asin antioxidants ang ubakan prutas kaysa sa mismong laman kaini. Basado sa pag-aadal kan National Library of Medicine, ang ubakan mga citrus fruits arong kan orange, lemon, magin and mansanas, peras, asin ubas, ang mayaman sa vitamin C, antioxidants, fiber, asin iba pang nutrisyon na nakakatabang sa immune system, asin digestive health nin tao. Kaya mga ka-GB, sa masunod na makaon kanin prutas, dai mo tulos ubakan. Ugasan mo sa nakimaray. Yan po, VP, ang paningit sa morning hirit nyo na aldaw nin Sabado. Ini po si Shara Milaron. Marhay na agad. Balon ta daw ang batag. Baron ta daw mga tugang na ubak. Sa totoo man talaga, yan na grapes, apple, yan na mga, ano pa yan nga na yan, sa mga pilas dapat sa nang hugasan. Kung man talaga, dapat yan. Kaya lang, syempre, kay pan mo tabi yan na, ako pig-ubakan ko na apple ta. Yan baga, pagkuan baga anjur, may preservative baga yan. Hali naman sa kunan hali na nasyon yan. Isprehan iyang chemical para mamantinir na presko ang apple. Yan ang mga grapes. Biga isprehan na yan tabi, may kinaraman dyan. Kaya, pasiguro lang. Pero ang the best na paglimpya ka anjur, so, bugtakan mong tubig. Tapos dit na, ano ba nga, may suka. Ano ba, asin, yan, para ma-wash out sa kanya. Pero, alangan man na, kumaon ka mga tugang kay grapes, ubakan mo. Sige daw. Paningit sa morning hirit. Naramdaman ko lamang so, aramang lato, John. Lato. So, lato, baga? Seaweed dyan sa igwa kong amigo. Sabi ka na, nasupugon nga ako. Sabi sa ano nga ako, nasupugon ka. Nagduman nga ako nga sa friend ko. Nakailing nga ako, kaya ba ngayon na mga sarlayoto na, araw nga ako, sulato, yung nga sa dagat. Pag bunggal niya da kang, pag tuko niya da sa lamesa, sabi niya, ay wow, sarlayoto na grapes. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación,
ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:02 ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, preparedness measures para sa posibleng epekto kan nagdadangadang na bagyong uwan, makusog na ipinapautob kan gobyerno probinsyal. Duwang gate kan Bunot sa barangay San Roque Pumping Station. O kaya duwang gate kan Bunot San Roque Pumping Station, mano-manong binuksan kasubangi. Sa lado nasyonal, DILG pinag-orden sa mga LGU na kumpletohon ang preemptive evacuation bago mag-Nobyembre 9. Cardinal Pablo Virgilio David nag-apilar kay PBBM na magbilog ni National Truth and Reconciliation Commission. Sa ibang nasyon, ginatos na flights kan kakansilaron kan mga major airlines sa Estados Unidos. Business News, DTI nagpautob ng price freeze sa tahaw kan state of national calamity. Sa ibang nasyon, totoo kaya sa health news, totoo kaya ng pagtubod na dapat kumaonin tulong beses sa sarong aldaw? Aramon, ano kayang epekto kaan sa salud? Susog sa mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokat, maigpit na ang implementasyon kan gobyerno probinsal kan Albay sa preparedness measures para sa nagdadangadang asin posibleng epekto kan bagyong uwan. Sa PDRMC Absemo Advisory na pirmado ni Albay Governor Noel Rosal, ipinagbabawal ang pagbiyahe kan gabos na klase ng seacrafts matapos ang Sea Travel Advisory na ipinaluwas kan Philippine Coast Guard, mantang ipinagbabawal man ang pagbalyo sa mga salog, paglawod o mga aktibidad sa karagatan. Suspendido man ang face-to-face classes ngunya na Sabado. Anti-lifted sa gabos na level mapapubliko asin pribadong eskwelahan. Mantag piging ganyan na adaptaron ang alternative learning modality. Suspendido man ang mga trabaho sa government offices, apera sa mga offices o agencies na responsable sa basic, vital asin health services. Mantang nagpapadagos ang preparedness and response para sa operational bilang pagsiguro kan essential government functions. Ipinagtao man na diskresyon sa suspension kan trabaho sa mga pribadong kumpanya sa saindang respective heads. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. May report si Angel Mostaza, Albay DTI, kumpiyansang maabot ang 10 million pesos na sales para sa 5 aldaw na Saud Trade Fair sa Mandaluyong. Uya po ang detalye. Kumpiyansa sa DTI Albay, Provincial Director Noel Bunao na kayang maabot ang 10 million pesos na sales para sa 5 aldaw na Saud Trade Fair kana sa indang ahensya sa Shangri-La Plaza sa Mandaluyong. Sigun kay Bunao, nasa 40 mga micro, small and medium enterprises sa probinsya ang nakatalaan na magpartisipar digdi. Sinabi niya na nasabing mga micro, small and medium enterprises ang mga nagnenegosyo sa probinsya na naasisteran kan ahensya para mas lalong mapagayon asin mapaghandaan ang sila mga produkto sa pagbida kainis sa mas mahiwas na merkado. Sinabi ni Bunao na ang trade fair ang nakatalaan na gibuhon sa Nobyembre 19 sa 23% ng taon kung saan ang publiko ang pwedeng makabakal ng mga handicrafts, food products, ceramics, pili products, asin iba pa. Madagdag na bareta, Israel Mostaza, DCGB. Mano-manong binuksan kasubangi ang duwang gate kan Bunot San Roque Pumping Stations. Tanganing may paluwas ang natapon
o natipon na tubig asin mabawasan ang pagsupay kini sa mga hababang mga lugar, partikular na sa Barangay Bitano, Kapantawan, Orosite, Peñaranda, San Roque, asin bunot bilang preparasyon sa papaabot na bagyong uwan. Sigon kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, sa oras nin high tide tulos ining isasarado, tanganing may bitaran ang paglaog nin tubig dagat sa mga lugar na madaling bahaon. Katakod kay din nagpaabot nin dakulang pasasalamat ang alkalde sa DPWH Bicol sa pagtabang sa nasabing lakdang sa lokal na gobyerno. May dagdag na report halin sa luwas si Jimmy Nasalita. Alas 8 ngunyan na pagkaagama po na magpaibakwar ang lokal na gobyerno kan Ginubatan kung saan nahabo na ni Mayor Gemma Anong Hoko na magpaibakwar na nagbabagsak na ang uran. Ngunyan habang normal pa ang panahon, mahiro na ang MDRRMO. Tangani na mag-uran man, wala na nasa safe ng lugar ang mga residentes, lalo na ang mga yaon sa may pamitisan kan Bulkang Mayon. Parti ini kan pagutob sa kasuguan kan apsimo na puraber udto kay puhan gabos nasa safe ng lugar ang mga residentes na konsideradong nasa danger zone. Digdi sa Ginubatan aram na kan mga punong barangay an sa indang mga gigibuhon kung sain pigabisuan na ang mga residentes na hahakuton ngunya na pagkaaga arog yan sa barangay Masarawag, Maninila at sinibapang barangay na peligroso sa baha. Dating evacuation center barangay Mauraro ang dadarahan sa mga taga-Mayon unit pantangan LGU, MDRRMO at sinibapang katabang kan munisipyo handa na para sa isasagibong preemptive evacuation ngunya na pagkaaga. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCG. Bago magdiklom, dapat ang gabos na mga i-evacuar na ka-evacuar na. Ini ang informasyon na sinabi sa DCGB News ni Rick Mendoza, ang OIC kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Sayang sinabi na iniresulta kan sa indang naging paghuroron kasuhapon sa APSEMO Office may kinaraman sa paghahanda kan pag-abot ni Bagyong Uwan. Digdi sa na makakaapektar sa Bicol Region. Sa tinawanin doon na ipinagbabawal na ang anuman ng mga aktibidades na pwedeng makaigwan ng epekto sa buhay ng tao. Mantang ang preemptive evacuation, ngunyan aldaw, dapat makaskas na may pasunod susog sa napagkasurunduan. Ang sinabi ng bagay, konfirmasyon kang naging orden ni Governor Noel Rosal, kanalbay, tangani na may bitaran, anuman na peligro nin buhay, pag-abot kan aldaw, digdi sa satuyang probinsya. Mga health commodities na ipreparar na kan Department of Health bilang preparasyon kay uwan. Dagdag na report, hali po kay Joshua Bino. Hali dyan sa luwa. Nakapagpreparar naman ang Department of Health kaya ang DOH digdi sa Bicol para sa pagrani kaining si potensyal na super typhoon na uwan. Susog sa record, nasa 7.6 million kantidad nin mga health commodities na pinagpreparar na kan nasabi ng ahensya bilang simbag sa pinaglaoman na epekto kay ning si uwan pag ini nagrani naman digdi sa Satuya sa Bicol Region. Sigon kay Mr. Bernard Mongo, Nurse 5 kan DOH sa Bicol Public Health Preparedness Response Unit, nakapreparar na ang mga bulong, mga medical equipment, mga surgical mask, mga family hygiene kit, water container, asin mga breastfeeding kit. Apuera kay ini, preparado naman ang nasa 4,000 liter capacity nin water tank, asin nakapagpadala naman nin nasa 50,000 pesos kantidad nin mga bulong sa anom na mga provincial DOH offices, sharing man duman sa Naga City Health Office. Parte kan na pinagpreparan man ngunyan kan na DOH Bicol, ang mga posibleng kaso nin leptospirosis, diarrhea asin iba pang mga waterborne diseases na permiman na naglalakop kada bes panahon nin mga pagbaha asin mga pag-uuran asin iba pa pag-igwanin na raot nin na panahon. Padagos ko niyan ang koordinasyon kan DOH Bicol sa mga local government unit, sa mga provincial health office asin sa mga disaster risk reduction and management office tanganit ng masiguro ang marikas na distribusyon nin mga health commodities
asin man marikas na pagpadaranin tabang medikal in kaso kakaipuhanon. Dagdag na bareta with Boy sa Mobile, Josh Robino, DCTV. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, preemptive evacuation. Ipapatob na sa Primer Distrito, Can Albay. Detalye kan bareta kay Jomar Bien. Magpupuuna man na oras ngunyan na aga ang preemptive evacuation na partikularmente digdi sa siyudad kan Tamaco. Ini ang pagkaurulayan sa ginibong pagtiripon ka nakaalis na aldaw kang CDR-RMO an enot na papaeribakwaron ining mga nasa costales na barangay kan siyudad kan Tamaco dahil sa piglalaoman na posibleng paglangkaw kan tubig dagat sa pag-agi kan ni Bagyong Uwan digdi sa sirangan na parte kan Primer Distrito kan Albay apuera sa siyudad kan Tamaco. Nagkaigwamanin pagmi-meeting bigla kasudma ang iba pang mga MDR-RMO digdi sa Primer Distrito para pagulayan naman ang preventive evacuation na nakatalaan na gibuhon ngunya na alaw. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Oras Pilipinas, 13. Makalipas ang alas 6 din aga, magbabalik ang GB News Express. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastak tali po dyan sa Technical Department. GB News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na!
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifacts for Centrum. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer.
GB News Express. GB News Express. Mga tugang oras Pilipinas, 21 minutes pasado alas 6 nin pag-aaga. Ipinag-orden po kan Department of the Interior and Local Government o DILG sa mga lokal na gobyerno na ataban ang pagpaibakwar sa mga namanuan na piglaoman na maapektaran kan bagyong uwan. Ini kasabay kan lalo pang pagkusog kan bagyo mantang paparani sa kadagatan kang nasyon. Apelasyon kan DILG sa mga LGUs na atab na puunan ang pag-ibakwar sa mga namanuan na naka-star sa komunidad na piglaoman na direktang agihan kang urarapaduhon kan bagyo lalo na sa mga coastal areas. Abiso kan ahensya na dapat makumpleto ang preemptive o mandatory evacuation sa mga high-risk communities bago ang Nobyembre 9 o aldaw nin Domingo. Nagpagirumdum ang DILG sa publiko na magsunod sa apelasyon kan mga LGU as in local disaster agencies. Tinawanin doon kan ahensya na ang kooperasyon kan mga komunidad. Importante tanganing maibitaran ang pagkaigwaning casualties. Siniguro kan DILG ang sufficienting evacuation center para sa mga i-evacuar kaibahan ang mga relief supply sa tabang kan Department of Social Welfare and Development asin ang lokal na gobyerno. Maabot sa sobra sa 8,000 na mga barangay sa iba-ibang rehiyon kan nasyon ang posibleng maapektaran kan landslide asin pagbaha dahil sa pag-uran na dadarahon kan bagyong uwan. Sigon kay DNR MGB Chief Geologist Dr. Carlo Quiaño, na base sa pinakahuring datos kan ahensya gikan sa Pag-asa, nakapagrehistroan sa indang ahensya nin mga lugar na may halangkaw na posibilidad na pagrasay nin daga asin pagbahapon kang Nobyembre 7 sagko Nobyembre 10. Sigon sa breakdown kan MGB, ang mga rehiyon na may pinakadakulang numero nin mga barangay na posibleng maapektaran iyo ang mga minasunod: Region 1 196 na barangay, Region 2 1,944 barangays, Region 3 111 barangays, Region 4A 1,523 na barangay, Region 4B 58 asin Region 8 486. Dagdag pa kay ni Onikianyo na puon Nobyembre 1 sagkod 6 nagkapirang probinsya na ang nakamati din accumulated rainfall na sobra sa 150 mm. Kaibahan ang Maasin, Southern Leyte, Tayabas, Alabat asin Infanta Quezon, Cuban, Sorsogon, Mactan, Cebu, Rojas City, Capiz, Puerto Princesa, asin Cuyo sa Palawan, asin Surigao City sa Surigao del Norte. Tinawanin doon kang NGB na importanteng daitulos magbalik sa mga harong ang mga nag-evacuar sa kuda da ipapigisiguro na ligtas ang sa indang lugar. Bigalaoman na 8.4 milyon katao ang posibleng maapektaran sa pagrapado kan bagyong uwan sa nasyon na posibleng maging super typhoon sigon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sigon kay DSWD Assistant Secretary Leo Quintilla na base sa endang analysis sa Philippine Statistics Authority o PSA, kaibahan sa mga posibleng maapektaran ang 3.5 milyon na populasyon sa Ilocos Region. Sobra 2 milyon sa Cagayan Valley asin 1.4 milyon sa Cordillera Administrative Region. Siringman ang pinagkakalkulo na 1.3 milyon na residente kan Central Luzon, kaibahan ng Liguerok sa Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales asin Aurora. Pwede man na maapektaran ang mga residente sa Quezon Province, sa Calabarzon, Occidental Mindoro, sa Mimaropa, asin Catanduanes sa Bicol Region. Siniguro man kan DSWD na nakahanda ang sobra sa 2 milyon na family food packs asin 2.7 bilyon na standby funds para sa mga pamilyang naapektaran kan bagyo. Pighoronan nina Senate President Pro Tempore Ping Lacson at si Senador Sherwin Gatchalian ang pagkondukta ng panibagong pagdangog may kinaraman sa anomaliyang flood control project sa maabot na Nobyembre 14. Sigon kay Senador Lacson, sinabi ni Senador Gatchalian kay Senate President Tito Soto III na sa Nobyembre 13 niya nakatalaan na sponsoran ang committee reports
na posibleng o sa propestong 2026 budget asin punan ko tulos ang kinaagahan ang plenary debates. Dahilan digdi hinagad ni Senador Lacson kay Senador Gatchalian na kung pwede itao sa Blue Ribbon Committee ang Nobyembre 14. Sangon niyang pigahalat pa kan mabilta na ang chairman kan Senate Blue Ribbon Committee ang kasimbagan ni Senador Gatchalian sa iyang kagadan. Hahapoton man ni Senate President Soto, Sina Lacson asin Gatchalian nagibuhon sa pagkaaga ang Blue Ribbon Committee hearing asin pagkahapon man ang plenary debate sa budget. Posibleng maghampang si dating House Speaker Martin Romualdez asin later representative sa investigasyon kan Senate Blue Ribbon Committee may kinaraman sa pigasabing korupsyon sa flood control projects. Sinabi ni Soto na nakahuro niya sa telepono si Romualdez asin positibo ini sa ideya kan pag-atindir sa hearing. Sinabi ni Soto na handa si Romualdez na makipagtabangan pero pag-adalan mo na kainan sa iyang magiging testimonya manungod sa pigasabing budget insertions na nagpundo sa mga questionabling project kan Department of Public Works and Highways o DPWH. Tinawanin doon ni Soto na dahi niya pigpoprotehiran si Romualdez asin ang pagsunod sa interparliamentary courtesy dahi nangangulugan na igwang pigtatakupan o cover up. Nakapilar kay Presidente Bongbong Marcos si Cardinal Pablo Virgilio David kay bahan ang mga pamilya kan biktima nin extrajudicial killings o EJK sa irarom kan gyera kontra droga kanakaaging administrasyon na magkumpuesto kan National Truth and Reconciliation Commission. Sigon kay Cardinal David, gamabutan kan komisyon na tawan in closure ang mga pamilya kan biktima. Dahil maningil nin dugo sa dugo, kundi mag-ako na sana. Kay sabiho ng katotohanan, tanganing magkaigwan in closure ang nasyon, sigon kay Cardinal David. Alas 6:29 oras sa Pilipinas, magbabalik po kami makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang! Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises,
TJ Rubio Building, Gogon, Sirangan, Virac, Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. GB News Express. GB News Express. Mga tugang bareta sa Lado International, pigpaplano na po na kansilaron kanagkaperang Darakodang Airline Company sa Estados Unidos ang ginatos na flight susog sa direktiba kan Federal Aviation Administration o FAA na limitaran ang operasyon sa 490 na panginot na eropuerto sa nasyon dahil sa pagpapadagos na government shutdown. Base sa pahayag kan tulong Darakulang Airline, mabawasin danin mga biyahe po Nobyembre 8. Ang American Airlines, mabawas hindi mababa sa 220 na biyahe. Ang United Airlines, 200 na biyahe kada aldaw. Mantang ang Delta Airlines, maabot man sa 170 na flights. Piglinaw kan mga kumpanya na ang mga pagkansilar nin biyahe iyo itong pigaoman na daay magkakaigwa nin dakulang epekto sa mga pasahero. Pigakonsiderar man ini bilang pinaka dakulang atraso sa operasyon kan biyahe sa aire poon kan magsikad ang government shutdown. Sobra sarong bulan na ang nakaagi kon sa nakaka-eksperyensya ang mga eroperto nin kakulangan sa mga tauhan. Mientras na ang mga airlines dahil nagsusunod sa emergency order kan FAA may kinaraman sa pagbawas sa flights. Pag mumultahon nin daay mababa sa $75,000 kada flight sigon mismo sa kasuguan kan Federal Aviation Administration. Business News. Mga tugang tulos daw na ipinautob kan Department of Trade and Industry o DTI ang automatic price freeze sa gabos na panginot na barakalon matapos iperaram sa State of National Calamity ang Pilipinas. Kasunod ini kan deklarasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. dahil sa pagrapado kan Bagyong Tino asin patakot kan Bagyong Uwan. Bilang chair kang National Price Coordinating Council, siniguro kan DTI na magkoordinar na ini sa mga nagkakanigong ahensya para maprotehiran ang mga parabakal sa tahaw kan kalamidad. Ang gabos na DTI Regional and Provincial Offices nakapairaram sa heightened alert asin ma-deploy nin mga tauhan para i-enforsar ang pagsunod kan price freeze asin mantineron ang sufficienting supply nationwide. Alas 6:36 oras po sa Pilipinas. Health News. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Aramon ta daw mga tugang kung totoo tabi ang pagtubod na dapat kumaon kita nin tulong beses sa laog nin sarong aldaw. Ang detalye po kayan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Haloy ng pagtubod na dapat kumaon o aldaw ang sarong tao nin pamangaw, pangudto asin pamanggi. Pero sigon sa mga eksperto, bako ini natural na pangangaipuhan kan sa tuyang lawas. Sa indang sinabi, nagapagturo diretso ang kaon na daing paingalo, nagpapagal ang lawas asin naglalangkaw ang peligro nin obesity, diabetes asin chronic inflammation. Sigon pa sa mga health experts, nasa ro sa mga pinakasimpleng paagi para mamantinir ang magayon na salud. Tigil komentar ang intermittent fasting, arog kan 16 oras na fasting, asin 8 oras na pwedeng kumaon. Alagad pagirumdum ka mga eksperto sa salud na magkonsulta muna bago magpunin fasting routine, lalo na sa may helang. Health News from Newsbase, Mardila, tayo ba? Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, latest forecast may kinaraman kay Typhoon Uwan. May batabi si Melvin Almuela, hali po dyan sa Pag-asa. Sa Nobyembre 8, 2025, sa aldaw ning Sabado ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon.
Si Uwam po ay bahagya pong nagkusog habang ito pa ay naghihirap pasiring sa Sulnopan Norte, Sulnopan sa kadagatang kang Eastern Visayas. Asin kasabagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang naturang bagyo ay pigakalkulong nasa distansyang 985 km sirangang kang Eastern Visayas o nasa coordinates na 12.4 degrees north, 133.7 degrees east. Naglayang kusog na paros na abot sa 130 km per hour. Halani sa sentro asin pagbugsok ang paros na abot sa 160 km per hour. Naghihiro pa siring Sulnopan, Norte Sulnopan sa rikas na 25 km per hour. Mantang nakabandera man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa probinsya kang Catanduanes. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman sa natatadang probinsya kang Kabikulan, sa mga probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Kaybahan na Anticaw, asin Boreas Island. Kung si Juan ay piga dauman na ito pa ay maghiro pasiring sa Sulnopan Norte, Sulnopan hanggang sa Aldowning pagka-Lunes, November 10. At si Juan po ay inaasahan na pwede po maging super typhoon po ngayon na pagka-Aldaw o kaya sa bukas po sa Aldowning Domingo. At ito po ay tinatayang pwede magtama po sa may southern portion of Isabela or northern portion of Aurora bukas po ng mga pagkabanggihang hanggang sa Lunes po ng mga pagkaga. At ito po ay inaasahan na pagkatapos po nito maglandfall ay babaybay niya ang bulubunduking bahagi ng northern Luzon at ito po ay mabutwa sa may bahagi kang West Philippines sa Lunes ng pagkaaga o pagkahapon. At mantang digdi sa Kabikulan, ang probinsya kang Catanduanes ay makaka-experience siya ng malabagyo na kamugtakan kang panahon. Mantang sa natatandang probinsya man ng Kabikulan, makaka-experience siya ng mga pag-uran na may pagbugsok ang paros. Ang paros ay makusog na hali sa norte, sagkod, norte Sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging maalon. Tinatayang abuhat ng temperatura pigalaumang poon 26 sagkod 30 grado sentigrado. Asinangal daw ay nagsirang kasabagong alas 5:41 ng pagkaga. Rastin masulnop at yan na alas 5:16 ng pagkahapon. Ini po si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Mga tugay yan po ang latest sa kamugtakan kang panahon. Asin po sa indong nadangog ang GB News Express. Mangaran ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, katuwang po ang Mega Force Patrol. Report hali po dyan sa luwas. Siyempre po sinda Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite
Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Heartprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Heartprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Heartprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, padagos kita mga tugang sa programa. O abangan po ninyo dyan na banggi. Abangan po ninyo dyan na banggi. Mga alas 6:30, mapuon kami kan sa moyang special broadcast tabi. Hanggang Domingong mag-aga. Hanggang tabi Domingong mag-aga ta
hanggang Domingo kaming mag-agat, takay po ang tapok ang tabayanan mga tugang ang pag-abot tabi ni Juan na maharani po sa Bicol Region. Kaya po, ulitong ko lang, ngunyan pong Banggi, Sabadong Banggi, 24 oras po ang DCGB, hanggang kaming Domingo. Kadamay dyan si Manong Rick Mendoza, talay man pwedeng day siya, makahuron. Manong Rick, maray na aga. Iyo, nagbalik ako Manong Henry. Yeah, okay. Ako talaga, punan talaga, gusto kong i-reiterate sa mga order kan gobernador. Sige, tabi Manong Rick. Go ahead. I-clarify ta lang po, itong news bagang ang DILG patungkol duman sa evacuation order. Yes. Ang nakalag duman pit sa 9. Ito po para duman sa landfall area ito. Iyo, tama. Ito sa Central Northern Luzon, tabi. Iyo, talo. Digdi po, calibrated yan. Ang digdi po sa Albay, tabi, ngunyan pong Aldao. Half day ngunyan. Pon aga, sundong udto, dapat completed po ang evacuation tatabi. Iyan ang orden kan sa tuyang gobernador tabi. Dahil ang bagyo, paparani na po sa tuya. Doon sa Indara yung kaya ito ang pitsada. Sa tuya po, paparani na. Kaya ngunyan earlier man po kita iyo mananggan. Evacuation order tabi. Iyo mananggan Manong Rick. Itong news, national ito, di ba? Iyo tabi. Paghanda kang pagtama duman sa Central Luzon. Iyo tabi. Di ba? Alright, okay. So, mas maray man na pigklaro mo yan. Takita ngunyan sa probinsya Kanalbay, dapat ngunya na sabi ba ang Pag-asa Kasubago sa agang maaga mamatea na harani sa tuya si Uwan imas harani siya sa Katanduanes. Tama Manong Rick? Yan, tama tabi. Opo. Okay. Pwede po paki-reiterate mo ang order kan gobernador para sa preemptive evacuation mo niya na aga. Ano tabid mga dapat giribuhon tabi sa tuyang probinsya? Go ahead Manong Rick. Sa gabos pong mga nasa tampikang dagat, hindi po dagat, salog, kasi itong mga landslide prone areas, itong mga areas na pwedeng maapektaran kaning bagyo, itong mga harani dyan sa tigaagihan dyan sa may eastern part kang Albay, hindi man po sa segundo tersa distrito na haraniman sa mga bodies of water, itong mga sasalog, asin kadagatan, pigpatanidan po kita kan sa provincial government sa paagi ni Governor Noel Rosal. Ang evacuation order po mapuon niya na aga, dapat nasa evacuation center na po kita, udto niya na Aldao, or ma-extend man po iyan na mga alas 3, pero dahil po kita hapon maray dahil ngunyan nga nagturotagiti naman. So nagpupuo naman ang pag-uran-uran. So ang importante po, ligtas kitang makaduman sa evacuation center na bago pa po mag-abot ang epekto kaning raot ning panahon tabi. Sa gabos pong mga barangay officials, asin sa tuyang mga local government units, reiterate po ang orden kan sa tuyang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council na ang mga tao na yaon sa tampining kadelikaduhan dahil kay ning epekto kang typhoon o bagyo, tabi man po darahon sinda sa mga ligtas na lugar itong designated na mga ligtas na mga evacuation centers tabi. Tama ba ang term na nagamit ko? Ano yan? Ang Albay is at risk. Ngunyan, tama Manong Rick? Iyo po. Kay Uwan. Oo. Ang pinaka-termino pa nga ni Ken, highly at risk. Highly at risk ang Albay ngunyan. Okay. With that, pulang maray ang pag-abot duman sa rainfall. Yeah, okay. So with that, pwede po paki-reiterate sa nagdadangog nata dapat magkaigwa kitang preemptive evacuation. Uda nata bago magdiklom dapat sinda yaon na sa mga evacuation center Manong Rick. Dapat po mag-evacuate itong mga sa tuyang mga kapwa albayano na yaon sa delentera nin peligro dahil ini pong bagyo Dakulao na maray
ang saya pong magiging epekto, hangin na hanggang 100 kilometers per hour pwede sir matian digi sa Albay. As in hanggang mga 200 millimeters na tubig uran ang ibubuhos digi po sa Albay. Kaya kung kamo po harani sa salog, harani sa kadagatan, o nag-i-star naman sa pwedeng mag-landslide, Opo. nag-i-star ka mo sa pamitisan kang bulkan na pwedeng magkalahar o pwedeng igwang epekto ang pag-uuran, tabi man po magsunod sa tuyang mga barangay officials at local government officials dahil po ini para po sa satuyang kaligtasan gabos. I see. Okay. May kanginot baga Manong Rick kan mga naging praktista na pag-igyan nga sa barangay pag nagmatagas ang payo, nagigamit sa baga na magbantay sa mga PNP, sa mga army tabi. Kumusta ang sitwasyon ngunyan sa tuyang probinsya? Igwa man po kitang kairiba na mga mapa-evacuate na kasama ng mga uniform personnel pero sa ngunyan at this point, ngunyan na oras, duman sinda sa transportation and then makakatabang sinda. Ayun. But as the day ends, pagparani na itong pwede ta sindang i-request kung ito talagang may nagmamatagas ang payo. Opo. Na darahon po ining mga sa tuyang mga kapwa albayano duman sa mga ligtas na lugar tabi. I see. Dahil po pwedeng ipabayaan na lang na araw kini ang mangyari tabi. Okay. Ang hadit magakan iba, kaya po ngayon mag-iriba kwarta, sorong ninda mababayaan. Baka ngaya basan kami kigamit. Ano po ang asigurasyon Manong Rick na maiwasan ang mga posible na pag-aprobitsar kan iba habang mga ibang tao nasa evacuation center tabi? Iyan po tabi na concern na iyan na nakatagama duman sa security cluster. Maski po kita mag-evacuar ang sa tuya pong Philippine National Police at sa tuya po mga uniform personnel, papasiguruhon po itong mga lugar na hinalian mangani na mayong untoward incident na mangyayari po tabi. Masapalaman po yan sa tuyang plano as in i-execute na po yan, i-emphasize na po yan kasuma na dapat tanganing daing hassle ang pag-evacuate, dahi mag-alang-alang na mag-evacuate, pasiguroon na mga lugares na halian kayo sa tuyang mga evacuees tabi. Ayan, okay. Salamaton Manong Rick ha. Diyan na banggi pait kita, trabaho kita. Kami digdi. Basta may kape. may estimate ka mo kung nori ng high tide tabi? Aday ko pa na Manong Henry. At yan po sige daw, kuan mo kan high tide ta. Ano ini ano nga ni ito uning kung iyan balikan ko lang so storm surge tabi ta kung iyan haran near sa Katanduanes sabi kang Pag-asa sa agadang maaga mga between 6 and 6 and 8 sa agang Domingo harani sa Katanduanes and harani man yan sa Albay, di ba? Kung day magbago ang direksyon niya, ang speed niya na 25 kilometers per hour. Iyon ang abot sa aga na mapipilta digdi sa Bicol region. Kung ang mga storm surges, tabi Manong Rick, kumusta ang sitwasyon kayo nito? Lalo na baga dyan sa dyan sa may Rapo-Rapo, di ba? Digdi sa may baybayon kang Santo Domingo, Bakakay, Tiwi lalo na, Malilipot, Tabaco. Kumusta po yan? Napag-ururo ng tabian sa may mga barangay na dapat iharayo sinda tabi sa tubig dagat? Iyo tabi. Saro po yan sa mga medyo dakulang numero ni i-evacuate po tabi itong mga risky sa storm surges. Yan na mga isla kang Rapo-Rapo, yan na Kagraray. Di ba? Kagraray, San Miguel, tapos digdi sa may Tiwi, pababa na digdi sa may Bakakay tabi. Opo. Saro yan sa mga pinakadakulang number of persons to be evacuated. Naka-indicate po yan duman sa tuyang Pidra Kasogma and then reiterated duman sa tuyang mga municipal disaster risk reduction officers na tabi dapat gabos priority.
Okay. Siguro brief naman ka ng mga kapitan, ano, 'di ba? Na identified kung ano ng mga barangay na nasa baba na posibleng abuton kay storm surge tabi Manong Ricano. Iyo tabi Manong Henry. And then sarap pa pala na nalingawang kong parte duman sa may Kagbulakaw area. Itong tiga daluyan kang tubig baha na halos papadaghan. Bako naman ini related sa storm surge. Apo. Sa may pig-construct na tinampo duman sa itaas kang isla kang Kagraray. Sarapan po ito sa mga priority areas na dapat na i-evacuar. May nag-attender nga ni actually na kagawad mismo kang dyan sa lugar na iyan. Opo. Kasugma pag-meeting. Dahil dyan sa concern na po na iyan tabi. Okay. Okay na kayo Manong Rick, baka may yan gareo sufficiente naman sa mga advisory staff o da inform naman ka ng mga MDRMOs, mga mayors kung ano pang gigiribuhon po parang ngunyan aldaw, no? Iyo tabi Manong Henry. Maduwa naman ako tatututukan meaning ko ang pagpaibakwar tabi. Iyo. Sana dahil mangyari na panahon kan makuta aramo ang saro sa agapan ining baka magbaha, di ba? Magbaha ta. Dako lang pagsakanguran, no? Dako lang epekto tabi. Dako lang volume kanguran. Di ba ang patakaran ta dyan, no rescue muna pag nasa atake nin ano man na kalamidad tabaka so ma-rescue ang dugo ng delikado man ang buhay. Hiluwasan, i-assess mo na ang panaan sitwasyon, di ba? Tama ka Manong Henry tabi. Okay. Salamat Manong Rick tabi sa informasyon. Salamat po. Thank you very much. Thank you so much mga tugang Rick Mendoza sa pag-apod mo niya na pagkaga. Ako talaga apodan ko siya, gusto kong i-reiterate ito. Yan baga ng mga lugar, aram na nindo kung sa mga lugar ang pigbabaha. So pag binaha yan, tabi, ang patakaran ka ang pag-abot sa rescue, although pwedeng mag-rescue, pwede tabi siyang mag-rescue. Kaya lang, bago tabi i-rescue, pig-assess yan, kung ang rescuer, tabi, dahil man naging nakabugtak sa alanganin na sitwasyon, dapat ang rescuer, dahil pig-rescue, di ba? Dahil pig-rescue, kaya ma-assess yan kung pwedeng i-rescue kita, mga tugang sa mga maabot na aldaw, kung halimbawa ngaya ba sa lugar, halangkawon ang tubig sa lugar, o ayan talaga po ang patakaran. Kaya siguro magtaga-anticipar kita, mga tugang kan sitwasyon mo yan pong mga panahon. Good morning kay Madam Melinda Wee. Be prepared, always pray, keep your faith because our Lord God is stronger than any calamity. The best, Madam Melinda Wee. Good morning, Henry M. Ingat po sa coverage nyo mamayang gabi. Palagi po akong nakikinig, lalo na po ikaw, ingat palagi. Salamat po. Ang mga helang kang atay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po din taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing maugmangatay, kay puan po na sabayaning protection Leverade. Leverade Silimarin Capsule, ang Leverade Silimarin Capsule para po sa load asin protection kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya aligtaas. Ang Silimarin kang Leverade, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaoning proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas magayon ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Good morning, pakigreet po sa papa ko na si Pedro Mostaza Jr. Happiest birthday, ingat palagi, sabi ni Tin Mostaza. Good morning, tabi amigong Raul Calio, bosing. Araw kayo may maraot na kalamidad, John. Importante yun ang mga VHF radio. Yan ang mga over-over, baga, kampara apod mikan, over-over. Ang apod mikan ka ito kan mga field reporters kami, walkie-talkie. Importante yun ini na imbis na magpapara sa cellphone ka baga pag may kalamidad sa laog kang barangay mo. Barangay Council, tumakal ka mo ki mga over-over, mga VHF radio, umasiring ka mo dyan kay amigong Raul Calio.
Magayon, tabi na may mga VHF kita. O, dumiyan ka mo sa Orosite kay Amigong Raul, ha? Alright. Sabi ni Sir Asur, mamibi asin mag-andam. Sa ano man nakahandaan, mamibi ng God asin mag-andam, labanan sa nang kahaditan, mag-arang sa Diyos na makakamhan, na anronak ta ilikay man sa piligrong dara kaining pag-alaman. Ang tawong perming andam, harayo man permi sa katibaadan. Mga gugurang na panambitan na sagkod ngunyan may saysay. Magayon. Ulitong ko Sir Asur an sa imong ka na padaraha. Sabi niya, mami bi asin mag-andam by Sir Asur. Sa ano man nakahandaan, mami bi ng God asin mag-andam, labanan sa naang kahaditan, mag-arang sa Diyos na magakamhan. Anro na kanalbay, ta ilikay man sa piligrong dara kaining pag-alaman. Ang tawong perming andam, harayo man permi sa katibaadan. Mga gugurang na panambitan, na sagod ngunyan, may saysay. Good morning, Sir Hen. Ingat po kamo sa coverage mamaya. Makikinig po ako sa iyo. Salamat po. Ay, thank you din po ining texter natin. Ingat po kayo sa trabaho mamayang gabi at wag magpapaulan. Sino kaya to? Salamat pong maray. Salamat ha. Di man talaga ba ako nagpaparapauran ta? Ako dit sa nang tulanhukan uran sa payo ko. Minatama tulo sa kulit. Anyway, thank you for the care. Si Say David. Di ko arang mabayo. Lalaki ang nag-text na ito. Hello? Hello? Yes po. Tamaan, kiuranan tayo muluin. Sige daw. Sige daw. I-bash mo daw ako ngunyan. Sige na, pabiluhon ta ka daw. Paano na dyan sa Rauring? Mag-ibakit na tinda. Ano po? Sa Rauring na bitinyo. Dapat. Nagribakwar na dyan sa Rapo-Rapo. Ang mga tao ta. Baka maglangkaw ang tubig. Gilid kang dagat. Opo. Uli kay, Manangin na Gonzales. So, lang ka mo dyan. Opo. Ano pa? Bye-bye. Di ka magpapauran mananggan. Iyo po, Lola. Maluhong pa iyo mo. Ulukan mo ako. Sige. Ako tabi, pinangako ko na sa buhay kong may mga pagbabago sa buhay ko. Budahbo ko na. Number 1, pwede ako magtumang sa gurang. Hanggang nga nalatoson tao. Okay. Bye-bye. Alright. Alright. Message is clear. This could be the year for the real thing. No more will you cry. Baby, I will hurt you never. Kayo no ng music pag-ari kayo ning nag-eat na kung ano, malipot-lipot ang panon. Islands in the Stream. We can love with each other. Islands in the Stream. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world. And we rely on each other. From one lover to another. Alright, thank you, goodbye. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Tapos na ang programa, Lakaw, Pasiring sa Lamesa. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang